Pinangwe Pothon talks from 62 to the Constitution of India and the Musket Pinangwe Pothon is the Mangtolo, a 515 episode long Pothon. Name the Totami Akas Sarkeri and see Apollo, as the Lamy, a port speed and the studio on the campaign and funding. Let's see, Pinangwe. Ini tu kita ceritakan kunci kita ini hejong sambil langsung antara pergi revenue circle. Lada plantation of Napier grass for setting up compressed biogas project. Langsung putak si ceritakan kunci 6,000 bighas along the labangso Napier grass. Pate compressed biogas la so plantation claim dia fancy halda ipang ni bonje fancy chisi kono possibility duno la sila so putak 6,000 bighas bange longle en thonipu council atu la sila so putak apransi sar fancy ni ligi than monpo la bangso cbg aprang nami asona a project nang bilo Sainik School Solar Project lapanan pada kaprega project nanti bi fancy karbi anglong cisi kono isi pen isi langsung si bangong itu nasi laso putak non Napier grass mati la bangso CBC ki biji apa ini tum ratum alle mati akan ahok tupima hala bang itu non nangli fancy ni apor bila hokalam ke khanja fana tema hokalam cini ni program te ratum ke Maku bombo, tapi jakong kupilo itu rak atau pen itu jakong ke kang dia jakong dolang mama kopusona masuk putar. Elong la puson si longle ilitung karbi along anglong longle. Lagi tribal area pula tribal atum si cerai cot nanti. Ankenon ke alang lidung ka cuma thatula RSS bongosena BJP tum ka cuma tha to bangke amen ka prek irsi la tribal kalia tum thotsi longle nang ki thija kam claim pikhanyang la ambani tang ho adani tang ho patanjali tang ho godrej tang ho puhe hui ke ilitum Hala cinema advertisement along si cek long bom lo, ay non ke dakar biang long si wang pak lo tu. Non samilang so bangke kipija pan la karbiang long autonomous council tu. Si ema ke hai tu order da pichu lo, arni si ke damtang nona ciklu kresir kep arni si asiti kapeklan survey daw nahin po la ciri suri trok matata ciri suri trok arni sihet ke Guwahati High Court atum ke ciri suri kre tho ciri suri ke tho mo kasi manghu hak le non le do bol tona ciri suri trok si la ambani to man reliance ko to man si people hala dak no mat ke do arong ka chini ke langbong be arong lapen ke sarkeri tok be arong kandong rongphar arong rong chirim dongkarong phar khoyasing teran singnot teran dongjor abi sarik be arong rong sir kep karbi tu marong kapi vir dia kang claim la ane karbi tu man ka chupa ti tige ke pa ti tige compensation poisa nang PO po lai la poisa ke long lok po lage ciklo jon ni khoros det po pedam joi po gari ke nam po a gari ta ningkani si nilote henodak po longle bangga awidet nate emda kikim longle det po
Saita tiki long ledet po. La potsi la so compensation pen nang ke patiti alama bangke karbiatum asap takroy nang ni. Inglongarat tum sap takroy nang ni. Nonomat la rong sirket at akarbiatum na asap takroy kri alang litum ke. La si alang litum dorkasto chief executive member tuliram ronghang khei pansigi pidamji po alam litum arjulong. La solam lage CBG pulo na pier grass arli sihet ke jilang su along si ki BG pulo haladak reserve forest along ki BG po amat garu arong lapen karbi arong eviction la karbi arong lapen garu arong LP school hemanta pirudang lap la aku ka pachikim tulong lidet Japan ingan ta petok plot dan lo la CBG pen kau bala JCB pen JCB pen petok plot dan lo school henan ta pachikim long lidet son sigiri ante kachin nek akam la non council atum non development amend pen karbiatum inglong aratum han kachin nek akam loksi la non autonomous council tuliram ronghang ke claim lo tuliram ronghang claim nan kok lo alang lige corruption silam pik lapen akahe no kam claim pik upon halai hui akahe no kam claim an police atum FIR tok at lo haladak du at lo lapen RSS bongo senatum abuhi long chitok lap lo la si halabang so akit tok pensi la tuliram ronghang apan ke kok ling le kok het le la si alang li karbi la pen inglong aratum pan eviction claim klite papi sum sete la RSS bongo senatum ke sang selo la ke la hello la solam ne liga ningya jer ding pik le ili tum pan ajahat alida doman kok het ti poisa ki chupen papi chu chenam di tikiri halaki kok hiya pan lapen arlung do hilita papi ap chenam di ti hilita kape ap ya pan muni kape ti ya pan hilita pidun tu ti la police tu la pinini atum si asam government atum si papi ap po an ge mo pi aku lapen si hala tum kok po lapen la non ke kok tang tum anye non ing sauri lo niya ye lo non ge niya lo de lage alang litum pan ke Patek bengpo, life imprisonment people, lapen kalite phasi people, lapen kalite latu election dok thurdun long ledet kang jang po, lama se alang litu ma phere masi ningya ede. Ay non litu ki sungi ke lalo. Same lang so puan ke mesen adim hapu ke karbi sai sin. Hal daksi la CBG akam nang claim po. Hada factory nang pedopo tiri suri throp actually and that po lage la rong throp chot kali rong sirkep chot kali bon la anso se lo ke endi la helo alam ke kamata sum meme la ili tum ka do eta ko nat si son claim dilang ma protect inde sir labang so kopia ko si longle ke kapre ka thai long dula for example kapre Asket long dami la sona project ibi phan dulang tabe kupia pose kar biang long kai ki manang mong kilo la so putha bang ithanita nili gamatha la ilitu karbi atom bang karbi anglong po man akarbi adet chibiko apotsi la RSS atum aning ke jangje RSS atum ke ilitum karbi atum ta RSS do Sita alang litum karbi RSS atum apan ke hala Arian ko khei do Arian RSS atum ke karbi RSS tumhan ke arlu alam ge thanthi lapo alang litum chini ni la si alang litum apundun bong lo amat hala Arian ko atum ke abinong ke RSS ke Arian atum a party la lamang ke Bamun po atum do, Brahmin po atum do. Brahmin atum a party, a political party lo lagi.
amat si ilitum hanang pacini ne dia mata dak dun bom no hala brahmin atum ating ke hala tum monus mriti long ke tok du monus mriti long chapter ne ke along chapter ne ke long chapter pu pi hadak lecture pu si pu lecture ne ke long ke tok du la ke tribal atum mane shudra tu hala Bhagavad Gita long ke tok Krishna si kaning ye chapter 4 along slok abang kreke thom along haladak pulo pir thige munit ang bong a class anak kedu ang deng anak kedu a khei do pupe a khei ave ang deng anak kedu alang itu ante Bhagavad Gita long ta akhei ave pulo amat ilitum karbi tum akhei duko naga tum da akhei duko khasi tum da akhei duko garo tum da akhei duko mizo tum da akhei duko kukia tum da akhei duko thado mar lapen rengma naga tum da akhei duko lasi labang so akhei ke duke alang litum cicak un ele cicak un alang litum alang litum kamat hake alang litum det si hala arjo tum det si akhei du chon nai puyo mat hake ala tum mangge la si hala Krishna ta kaningje tu la atema Krishna ta arjo munit pina la si alang li ningje lo la arjo tum long si klang ajar tum ke arnam pulo tema akhei ve pulo alang li ke seta arjo tum long si la ke klang la pen arjo tum alam si kaningje arjo poti litum pulo kitab long ke Aryan tu si kitab alang litum dak India ke dua Aryan tum ke la ke Iran ben si kawan la se Iran tu alam ti ben si Aryan penangaman wala dak la si alang litum ke la ilitum karbi tum akhei ke do ke asapta ning dok dele ilitum hangi punang tum da ang deng chot nai puyo nai pu ang deng chot nai ang khei chapa videt nai puyo ilitum manai pu la si ilitum ang deng ko pa si ilitum mana pivirya pansi la RSS tum claim RSS tum ke claim ke BJP apansi alang litum a resim and BJP ke RSS tum a resim la ke la pen RSS tum ke la ke inglong arat akhei anta pavidet nan ji pusi kaningel inglong arat chot kalilo hala tea garden na long ke do tum la कारखाना लोग के दो तुम बिहार में थे हाला तुम हंदा मुंडा तंग हो खरिया तंग हो साउताल तंग हो उरांग तंग हो लही के अखेल हल अखेल पवित्र नहीं पा काम से अलग ले तुम क्लेम लासी नॉन लबांगसो अलग ले नंग की ठीक है लाहिलो अलग ले तुम की पुअतें के हाला मोनुस मृत्यु लोग की पुके laso akhe laso munit tumke pu laso kelas tumke laso ang deng tumke pu dei akhe pu pelo dei laso ang deng tumke ang halaso ang deng mangke ilitum dah dasi dulu hala tumke pu ke sudra pu la kang dei nei atu pu la bamun atum akeng pak pen si amhang ke tek pu lapor latum mangke longle pinang ne pu la si non RSS atu BJP atum pan parisim si non karbiang long nang toy hublo RSS atum a missionary do pick karbiang long missionary do pick lo karbiang long ke itum a ajar tum ke aperi ke ching thang penta chini de ajar tum ke chepe klang kle itum long si jirpo nang ye plang dun lo contract nang claim dun lo master nang claim dun lo la chu suri sira pharohini ra throkner kep ra ke thom tribal ka liya tum master an ke ake ong ke RSS aisil lage master tum har rong bete LP school long bete ke than namra karbi tum aphu ka phalang boji apansi ke claim lo si la so ke claim long si la itu akhei ke pavidet je pa itu akhei ka pavidera adet ka pavidet je apansi la RSS tum BJP apan parisim si alang litum dak nang toy la pen longle
company pu amen irsi son tang ho pu amen irsi dak longle nangi thija kam claim le Desar lada ka bang rat bang sabso ka chinia kenang sot ma busin nili da matha dam kasi kwana hok ne nali phansen nili da ju thudet po monu smriti ke lage la brahmin tum punang kok po la tum a penal code lo la tum a ron lo ko pusan se ke claim ke dam nang jima la pen ko mane bang josi la tum alam ko kriat pote la bang so monu smriti la bang so penal code pen sing sai po la tumang bong ke la si hala da ke tok do a chapter bang ning ab delon nang li thaning de tha je pir thelong ke bahla bangso apanel korlong ke tok ateng polotang te je brahmin ben akaprek atum an ke asomar apisu le dosita along le phelang le dosita a property hem ponon gari motor hem konglong ponon ajat le do ponon sida me brahmin tum amme ka theng no ke lakha pon pe ba count pon pe ba ave pusila tum lakha pon la pen halatum aka prek kopima ki do asona mung anda me brahmin tuma a property ba brahmin tum kurkang tu ka che krong tum a hormung hortar pusi ke tok pola so kitab non wan we de le yo ha lo ka prek si do kok lo ne liha asama dang anta la hi a kitab pe klang ad lo haladak angdeng piner ke angdeng so bang ke nangli cricket thom pen 400 ekali pharo phlira cricket thom pen ha pharo phlira inkoira hini an lang lo te thek long po pharo phlira inkoira troxia long rokom lagi pu je la shudra tu pula shudra itu ilitum phanta karbi tum phanta shudra long senang bil shudra pulo da thanang la kang dei nei lo lage shudra ge lage hala bamun akeng pak pen amhang ke thek atum pula latum ke det kacheria kam eklem longle ahem phuje plan longle la pen ke jatta akam tu ya kam eklem longle lo aketer akam hem ke ven bang apai khana kasaphadam la pen kopini kititang arpum ki humra kepon lai ho akam lo lai claim ni ilitum handala sina pulo ilitum handala si claim nai pu hala dai pu la si hadak pulo la so sudra dum ke apiso asopo asopi pura ave pu athema la pen hompoti karbi tinge humpurti pu si pulo ne pilene humputi pulo ne pene asami salam hompoti pu sampot pu bo hindi alam ke la sampot ke latum do long le pu chibi long le lage latum ke a ot ave ke la sampot ke chibi hompoti ke chibi ya phan a ot ave latum la sopot kopi pose ave de la taratum chini nei kapa we thige latum akhei ka prek pinak ke abinonge akhei ka prek pinak latum erian kali la puliya arjo kali arjo tumsi pirthe do chot nahi phala tu hala tumateng ke arjo dunge lage arjo jase men la bamun dunge lage sining men sige bang pu hala tunge pu la tunge arnam sai se pu devota pu hala tunge chi pu arnam sai se pu akapre ke tuman ke lage hi i kama kasaur hi i pap atum la tunge pu se hala tunge pu la si ili tum banta hi i pu sina pu la si nor ohur pu si ili tum hanai pu la si non guhati nang litum hala kopia na tu mayang te hapu yo hala nor kahur na tu nor kahur hala dispur pen hapu dam lote nor kahur parong doi karbi arong nor kahur ohur pu elito manai pu ohur lake english penge demon pu lake hi i pu saur pik a ot adur ave pu elito manai pu lasi elitum a ot adur ave hi i pot latum ke hompoti ke doge apialam lo latum ke asomar tawe apiso tawe apiso asomar la pen latum a hompoti anta bamun atum a hompoti chot pusi ada ketok bamun tum a hompoti ili tumge bamun polate aku phola tu de titi sekar klilo te bamun lo pusi ti di seta bamun puge munit akhei pinak lake
la bamun dungge arje mata doko anukan ingcim ledji la pen kur hoi hoi anukan la pen abang aki ik ave abinongke la pen akeng dak akeng tham apok akeng tham pen amilumbong pen akeng na tu ding munaki abang pen pun na tu ti munaki la pen ache tho bange ding lendi la pen apok bange tidur ke kom kita tidur ta do ke do neta la pen Amerika bangi lubai hoi hoi lagi, ering kali lubai hoi hoi. Lah hello bamun atumlo lagi. Asi bamun atumlo arjo atumlo. Lah si halatum arji penke la abang ki ikitung icelon cingbar dundi la si ilitum pan halatum long nang pedudun long lik. Ilitum bange Mongolia na khei ilitum ke. Mongolia na khei komat mat lo Mongol pirthe thak Mongolian na tumle boy do nei lo non America sorta Mongolian do man pheri onon ke la pen ilitum chini lo Mongolian bulete Chinese atum lo Japanese atum lo Thailand na sorta lo Korea sorta lo la pen ke Philippines sorta lo la pen ilitum dak Burma sorta lo la pen dak India ke do dang theo India ta Mongolian na dak Assamang bong North East na tuge Mongolian sai sil ahum dumda Mongolian lo Naga ta Mongolian lo Khasi ta Mongolian lo Garo ta Mongolian lo Karbi ta Mongolian lo Mongolian la pen hala bamun duge itum bange hi pula na pu la hello ilitum aphan hala sudra akang dei nei along si itum hanang thapon la si la sona tumke apiso tave asopo tave ahompoti tave la tumke do anta bamuna tum ahompoti chok pusi monusmriti long tok la hello longle ahompoti gante ilitum longle karbi anglong pudoko lage hompoti ke thepilu lage po ana det ke le karbi atom khei hompoti la si itum hange la hompoti ave det nei pulo longle itum ahem puje plang longle det nang jik pul la hello itum phan longle nang thi bom lo la pen la bang so longle itum phan nang pitira itum khei nang pijut mod dia phan ke arisim ke en ke dak karbi anglong ke do bjp atum phan tuliram ronghang aphan omor sing tisso aphan la pen ke hala dor sing ronghang aphan la pen rup sing teron aphan la pen ke hala numal momin aphan yo la pen nondita gorlo sato aphan la tum he hu aphan richard tok bi aphan la pen hala son thak thak sia anun ka prek MACP ne dolang la tum phan si risim en la karbi khei ka piviria karbi chat kalilo Rengma naga ta piviria phan kuki ta piviria phan naga garo khasi dimasa boro la tiwa la tum phan anda ka piviria phan along le anang thi at ya phan alapen ilitum phan len les bin jongpo ilitum phan halatum paikhana naga pi cham chot ya kam si la tum claim la akhiro bi part piglosar alapen ladak ison alambang puthot than tu dete mitu klarthu muchojima pusi tum pinelo lasi kidam tang itum patumi het patumi ningwe atok sulong da tum chithan lo non pir the gelang nam lo pulotang te ahok lo khei se ka chilak de lapen khei ki do pena posi ili tum da kereng nun lo ili inwet tot chim muson se khei pu itum pune de ji athema democratic ba ili tum demokrasia sistem long lang namlo polotang te ar muke ong sikai ta kala khapon ndi khei polotang te lake isi number sikelang ki matidi innovate pufan ge tum khei puki pura che torogi umeji mene sedame innovate amune janglik polote tum innovate ke khei lang de ji a definition atenge lasi ili tum ta karbi karbak ta khei kang thim ijutang ijubat do elame ki do pusi ke theding numa che than pon verti ahok lo itum elama ki ta dolo ajata dolo itum choklim lu sita non itum ki choklim ang bong tame ke be ke che tum da me thanga khai se ke chilang lo ke di la si ki dam tang patumi het jong a jo tok sulong da tum che than lo bengali samaj atum ke
tuliram ronghang siam pan ki pualam the non ai tum che than pon na ko pola solang pahai de taun perem de taun parjablun taun pangni lun taun palam si pang duk wok taun palang tum ki pualam the ke ame thang ke che tum irian tum ka che lang ajak kong kaciki ben sel tum kaning je ma pusi matha dam sa la so putha nang lirat pan galang lo bongali tu nga khei ka prik lo ke hala tu mongolian ga lidet ke la hello la si la pen hala tum ke ame thanga de da ke thi ta du si itum pen hala tum ke hala area na tum long si ka chelang dun la pen area na tum lo hala tum ke la po si ili tum phan pivir det nang ji po bang ke hala tum ke a khei pen ma si isi amishon na son hala tum bang ke ani itu mah det nang cerai det lah teh angge ilitum halatum asakor hai se poge non mata itum cini fuloni betheta di fuloni la pen along betheta do alang litum along leke ahi dige bongali tum si claim lo la pen along le ahem pu tum ke ajaga tum ke hala bongali tum ke claim along le amit hang along le si bongali tum claim lo hadak si ka chong dat dun thu lo lage nang li tum hala kuligao na thu ta do ke di kuligao na thu ta do hadake hala ta bongali lo muslim ar ko ma ya ke seta bongali hala tum ta akhai ke bongali lo hala tum kheti claim lo birik epic lo la pen happy epic lo la ba ason ka prek epic lo thechi pe ne a long le hem phu tu ke karbi tu hala long le hem phu tu ke hala birik ke ve birik ke vai la pen happy ke vai akam si choklem dun thulo ye sakor si non man nun tulo ame thang along le along si la son da klak si fuloni ta son do pik pu se pu haura ghat be theta do pik son la pa along ka prek ta tu la si ilitum cheri nangi pulo la so akam itum pan la son si nang pivir la pen non hala bongali tum pulo je tuliram hange nitum pisun tuk ta un par lukrak ta un pu aku ki claim un kalilo claim bong lo lage claim bong lo jula 2021 aning kan bu council election hala hota 22 aning kan hala hota la bongali tum si ili tum na pa pe rem lo kente ni tum nang pe rem si la bjp to man pe hai lo la pen ala li tum man par lukrak lo ke ding ay non na ning hang lo te la lang li tum man non mca election hot alang li tum man vote pipe det lo te alang litum rem det po lage ilitum si hai po yo la si bongali bihari tum si karbi anglong ka ahem phu nang man tang lo la pen non bjp long kidun atum an ke karbi atum ta hala bongali bihari atum hanse rap dun bom lo chichini ne bjp long si kidun pu si ka matha bjp ke bongali bihari atum a risim chot lage la si hadak si kidun lo alang litum la pu yo la son si ilitum ban nang parlu nang pihir po la ka thek lor lam lo inte nang li kroidam mala solam non tuliram ronghang ahok lo ilitum claim hede lo so hormu athe vgr long ta me supreme court ben judgment pier lo la pen all long ta to lo indi rules 18 long hadak to lo if fort with punali da tham bom lo eviction det nang po an part ame pil number 9 2017 paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen motadis pin chong no pu la claim hai he that means hala tumsi pa claim long le that ange tuliram ningje verte ti je voter list along ben amen thanji pu 60 do long tokte ningje verte ti lage kilu pot lo lage 60 do long tokte lo lage ki tok nangji ke itum la council along kachari itum si tok nangji le alang litum si arul silam po hal arul along sila tok nangji le siksidul ke lage det ki maron phulo ke lage election na pido aron ka lidet ke lage election na pido aron ke ilisi silam tunang jelang lage council long si silam nei guwahati lage silam nei ta kali ha talks along delhi talks along lage silam nei ta kali lage dak di phu yo ka silam nei council along di phu ma si silam nei lage to hakero paper piglosar la si non dial tum emme ka thing no ta la son lo la ke claim ai det abang ke
kece kebe ari deng si jakong dam elu dam lake nang tum kroi kre bom ta lake jong le kroi kre si dang tum kroi nang ko lake kalang athema jong si tuliram ronghang anakang tang poson te lahai selam de je polo lapen pinianian dame atumi atok sulong nai tum pulo pini reply ka chipi phansi tumi hong ding no pulo pinianian da reply chipi hilang la do joy ni komane karbi tum phale puson se organization umlo puson de patheda met pokela ahem toy po hedi patheda met po phone men patheda met pokedi hai hi la non ke bi ke che bana hi benguli te mana hi no la pen la ekhe dum non da neli ninge po ekhe e group atum neli phan le hala tuliram ronghang neli hem batai thom wangsi breakfast nang cholo po hedi la ekhe tu poisa tuliram ronghang pen poisa ke wan kang tung ong atu la tum si ka ninge lagi alang litum ki pudama theke jo unitum det le poisa ke wan kali bang je ai kathar ande wan piglu puyo ki puga peklang ang tung radom pan la si niling no si wang si halabang so muni na ningye nang li hem ha gohati tuliram ronghang batai thom lo pute breakfast nang echu puyo alam kapeli dama bangke nang lita tuliram ronghang ben poisa wan bom lo ni tum people lo wan vedet po puyo ni tum ke wan po ke nang tum na pu dunri nang ni ke wan bom lo ke pu nang e pu ye phansi hala tuliram ronghang ni lihem batai ke thom breakfast nang cholo pu ama nang chu chi det la ke ahok kali de lama si non tuliram ronghang phan ni lihem nang ke toy bor I akam si ke klem na wang we pin la mati haga dikan ni lihem ke dam lo hadage nili hem nili mo hem nili hem ta dam lo da bange thang bak be mi samsi birta pipia ko birta pipe pin wen lu dam chok la pen non nili hem ta ha gohati da thik the dam yi lage nili mang tu ma da ke dam nang chor len dun ding po wang flut ta thek lage an ke hala ka pe klang yi ke hala so munit tum he hala chwan bom tu he le tuliram si poisa ke thon da pa ko lam pe du pu la pu ye la si atum ye ta ning ye lo munit e metha ituma hem ke wang ke mesen lao munit mesen hem ke bang munit tum dam oji lage neli ke mesen pu pe sa he no dak se ta neli long da wang yi se ta kopi ni ka pin chong ye phan si ke wang po bang neli bang phere tu duk la bang ke la he lo pugang tung ke la si permission ave pin men ke house trespass case ado sa sala bang neli pudam de he house trespass case mona lu thamre lo te house trespass case dala ki puyi pu ke jo lage ye ai kathar hem da dam lo gen te hala poisa ke wan bom bang lo lage kaning je ji pu ke neli chini poisa 35 lakhs pu ne pe ne wan lo pu si pu apen 30 crores pu bo chi la tum ka si kroi ke 30 crores nang people sik aphlc pi phuk nang ji bu mati apen aphlc arlo si dodon kok si pi phuk nang ji bu mati la si nili tum ta ka phere si la sona mune tum han ke toy serak rak det lo ke toy ta ka li la ta me thang si ke dam he bang partia ki mi che selam lo dam de ko pensi la pu partia ki mi selam det ke lage inut vet ke inut amuni ke party hin nie long dudun long le de ji lage partia constitution long ke tok do lage kala to sa kiro paper pig lo la si non ili tum ahok lo chere ponai leaders tum an bangke athema ituma hutur ke itum phan kai kita anung penta hai e rep penta hai e rai penta hai e prang penta hai la si lahai bangke tum eme thang mata vigilant nang po cherok tok nang po eme thang ka chere pen ke doje phansi abang potin mata ni chuning ripon lo lapen itum ka cherok tok nai bang ke lahan lo ke be ke che itum khai bu chini ponai ile tum nang li hala mongolian thoughts on indian mongolian bu ke tok kitab meo nilita porhi bom ti non lo la si ki jut ke mo khei si chelai la si non pen itum la bangso khei bolam the bang ke itum chini pon pe menanji athema la so khei puka chini ne pena joksi non tripura long ta kivir ko lu kalang le liga chini atenge non la se kivir rang apor hosi la tum ta pothot asap sap man ching yok thu bom sa non ne ligi thek long tripura non aphlc do ke hadakta non ke ile tuma party do halada ta me seng pon elo busi are cho bang ta ili to manang se kroi du no lo ke
la pen eson ne lie puing tung he ding tak sah eson puing tung ke la ke bang nang puhur titi seta rat akam ke claim long ke dharmo lam ningji nang ni pule dharmo pen pangui nang ni pule amahala BJP dengan dharmo pen kapangui lok ban si election che pe ai la tum mangi ye ama akapre dengan dodun clip non asam adang sita Hindu pu ke cipu tum an ke BJP bhan ke chiki hada ke chethan lingsa la tum la BJP hello Muslim aphan la pen Christian aphan ka pivir un tum le la pot la tum han election pe hai nang gi pu ye la si chu hala NRC alam ka dan so ka li chu election apran MLA election apran NRC alam ka song tir ang o khomya tu amat song tir ang lo bang throk munit ta thilo abobob det le ama ki ju da bang ke election Ciklian throk lo ni ciklian plia pi election nang dolo la Assam ke do tum an ka go BJP wa pitula ya athe mahala kitin ke la la tum hello Muslim pen Christian ari deng pen itum banang pe jok una tu pujo kitin non anda lo lage Assam dang si ke la si matha bom lo karbi anglong la ili tum bange la matha dunde de dang po itum bange politik salong ta dharmo kopima Pua bangke cethanai lata isia gyan lata isia knowledge lata dharmo kolosi ke mima pua bang cethanang ni seta kopima dharmo puge kopilo pua bangke ko la so dharmo ke la son hello la so dharmo ke la son hello pu anke chini dunai la pupede non la pupede itum yang si do clip onglote la BJP tum si Kupulo maho awar sai ke la tum si en labom po lagi. To sar ke ro pe par piglo la si litum khei po phutha ke tum chini nai la si non an lapu langpon bom pen ke thek long ateng pulo tang tek non an dame ajak tum chini ta hai po pinangan tum la pen pinangan tum ni chini ne ka chini tum ge ne matha teng de 5-10% dak sedulang bon council tum ta me khei pu alam the MP punon MLA punon lan part me EMCM tumda khei alam the chini poson te chinghon thege polo nile chini ateng ponte galang non ko pi polo tum du borat ke galang ile tumara tum pi polo du borat ke an ge cholong le to war ka be voreng ave chinghon pheka son de ke che pan ge sakuri cho jorje lo mati sa ma ko pi ladi galang de ile tuma phansi ki du ke la gara tuma se pi polo mati voreng ta non hala ma dharmo lam ning ye bom si BJP tum hai bom lo hai bom pe ili tum long le nang thi bom lo yo lai lo hai bom pe na ke misi klem bom bosan de choklata kala non itu ma long le nang thi bom lo itu ma sakorian nang thi lap lo bai akahi lu ke lang nam nang ne lu la di phuang bong hala dolong ki kim he kang tu ye dolong ki kim he flyover Engraji pe pu kang tu ye dolong ki kim hala long lebar to ta karbi in nutawi inglong rat in nutawi dak sop Bihar ben gewan tum sai se la son yu la ben hala non tuliram ronghang amithang hemechi kim tabo hadak ta karbi ga wege la hello ante ituma sakori no master kam le pisita ituma munit ave la ke BJP hai bom lo ituma kam da nang thi bom lo ituma long leader nang thi bom lo la hello BJP pan pe hai nang ne pu nang ko ati to sara kero pe part lo la si itum abang putin da self realization abang do nang pu ki the ki ding tum ponon ka do ka be la pen rat atum da non chini nang pu non he jong nang li point ki pu jume sen lo atha ke BJP pulo seta internal arlo ki dip joya lama ke che tum si labang so ke party ke par phang pon la pen prang ki japon la si BJP apan ke support un pulo tang te ke che pan se or ke pidun lu galang lalu thiek men tum rat tum chini nai bang ke la si ile tum ta me khei kan ki mo posi tum a khei ki pereng ver sia phansi ile tum me thang regional political party phan or pidunang po la pen pi hai dunang po lalo pulo tang te itum chepe jogon po a kero paper pi lo sar non pu thot dam thu pilo na point hinia bang ke la hello jasemet mondol SKARO atum rong pen ki duk diat ki boy diat atum phan kopilone la poson rong alom lamki longle philang alam ki dokok lapen ason la puson komane bangke patta ke claim ji phan anpar dame
ajak tambang ke kache thakalong kupipini lason partition alam na nang le rok ti lasi halabang so apora hut mane a hokpet alam ka chini je phan rong asar tame an part me haladak kido a citizen kunang ko po halatuma phan ake joy pen certified copy pinangji chitha bohi lapen trace map along la poson along le kupua a side sido a direction sido lapen an part me hala sketch map pini anda pe klang lun enangji pusila da ke tok lasi la so phutha Mondol SK ARO atum certified copies of Chitha Jamabandi and map of villages to respective headmen free of cost for administrative purposes. Lasi latum ke cari ke calon ke messenger phan kamang huhe deje phan anpart ame kahe no mun latum ke salak le deje phan ki duk dia ke boy along le ki thiun ye deje phan baki pathi te deje phan si laso free of cost trace map lodu nang ji pusik ladak nang di peklang palosar laso puthak rada phan ba ladak ARO pen chenglok mondol SK tong phan tame nang li kopi si laso puthak ke than kang tung ma la pen rada tong phan nang li phan sin non aport ilitum ka chini ilitum ke phokloi ti rata tum rong asu ARO office dampo mondol atum long dampo nilong li ko an sigedum